na' binè' molaè dâri awal. Terrowan ta' na' binè', ropa-ropan bân-embânan marè. Oga kanan toron kacèr marè. Enten lè' dhu mongghuwân lè'. Enten mongghuwân. Ngelosot laonan karowa. Pas èparèksa ka dokter, dokter spesialis kandungan, tanya, "Dok, apa jenis kelaminnya, Dok?" "Akaton lakè', kèya." "Adhu, lakè' polè, yâ." Akhirnya, oleh berapa minggu sènèka, pas dokter yang bersangkutan undur, noro' diklat kamma. Pas dokter dâri Dokter Sutomo, sè aghântè. Ètanya'aghi polè, "Dok, jenis kelaminnya apa?" "Perempuan." "Adhu, bân tangan."